Señores, les quiero mostrar algo muy leve, rápido. Ya ven que ahora que está el frío, a los carros les rechinan las bandas por las mañanas. Entonces ahorita voy a prender el carro para que escuchen cómo suena y les muestro cómo arreglarlo tan fácil. Aquí va. Ahí está. Lo único que voy a hacer es aflojar ese y voy a apretar la banda. Ahorita lo hago y regreso con ustedes. Ahí está. Ya aflojé esta y voy a apretar la banda con el tensor aquí. Ahí está más o menos apretado. Y ahorita voy a prender el carro. Nada más que voy a apretar este lo voy a apretar tantito para que no se nos vaya a salir. Ya le apreté tantito, a ver si alcanzan a ver ahí. Ok, como vieron, la banda sigue sonando. Pero lo malo que no es una banda sinaloense. Entonces es muy probable que no sea esa banda la que esté floja. Es probable que sea otra banda. Este ya se me hace que está. Y luego está la otra banda del alternador. Vamos a ver dónde se aprieta esta banda. Se aprieta de aquí. Del alternador. Si hubiera sido más fácil. Miren nomás cómo está de guanga. La banda que estaba apretando, esta banda ya está apretada y sigue sonando. Ya encontré la banda que está floja. Miren, esta banda tiene tensión, miren. Y vean esta de aquí. Miren. Está guanguísima. Mira cómo está de guanga esta. El güey que lo puso, como no tenía cómo apretarlo, no lo apretó. Esto yo creo que ahí está bien porque lo voy a cerrar. Ahora, ¿cómo va la apretada?
Ok, ya apreté la banda, pero necesito asegurarla para que no se afloje otra vez. Pero estoy notando que ya se barrió las cuerdas, entonces no está apretando. Yo creo por eso se fue saliendo el tornillo. Voy a necesitar hacerle algo aquí. Voy a cambiarle el tornillo. Le metí por lo pronto porque el tornillo que tenía ya estaba barrido y ya se apretó también la banda. Escuchan ahí la tensión. Y vamos a dejar aquí la cámara y lo voy a prender. Vamos a ver. Si después de todo esto la banda sigue sonando, la voy a llevar a un cementerio. ¿Por qué? Porque la gente dice que cuando mueran que los entierren con una banda. Ay, no mames. Ahí está. Ahí quedó. ¿Cuál chilladera ni qué nada? Esa banda era la que estaba floja. Y es que llevé a arreglar esa madre y me la dejaron ya casi cayéndose.